A very good day to all of you folks. Welcome. And if you're a subscriber, welcome back. My name is Obake. On this channel, I bring you lifestyle vlogs based on my miscellaneous daily experiences. I hope you enjoy my content. If you do, I would really appreciate if you subscribe. And if you don't, oh well, please indulge in any case. Subscription is free, by the way, and your indulgence helps me keep creating more content. Please like the video and hit the notification bell to stay updated for when I upload new videos. Now, take a look at this. Yo, uyazifota umuntu wenkosi. I-evidence. Yoba bendingumakoti nyani. Ndiyabazi wenza umlilo. Into endiyithanda bazabona nefruit uba hey nefruit nantsi apha. Yes.
Because of the geese. The geese. Because of the geese. Yenzile yaba azophinde ucibe mos ne azophinde ucibe yes Good morning, guys. It is Good Friday. Today is Friday. The time is actually 9:37. Divuke ndenza umlilo namhlanje. And I'm glad ndisakwazi. Welcome to a start of a new vlog. Please do not skip the ads as you're watching. Please like the video before uqhubeke uye kude. Please also share and drop me a comment. I think today it might be interesting. I think this one might be an interesting vlog. Please make sure that you stick around. Ne? Okay, siyofuna inkuni ke ngoku no taps wabantwana eziqinileyo because ezindinazo pha zithambile. Oh, masihambe ke Dopsy. Oh, I need this teddy and ifumani kandawo. Uyifumene beqala? Andisakhumbuli. You'll be surprised kanti yazi. Ndifuna le. I've been going around. So yeah. Hey, good at technology.
Noba yephi? Okay. Hayi ke mandizenze zoyi-2 i-oros net myeke usazoya phaa ngasemini hayi kanti asingeni thina hayi bo njani hayi ungakuzenzisa nje konto utsho yes. Yeah, put it here next to the here put it here. Yes, it's not gonna burn. Ngathi clean le yabo ingathi clean then guys kubusy umama ngapha usishiyile pha emarhani singwenza ilusu legusha sizophekwa nini lona hayi nethi ndigqibe ndibeke izilo sizolo because for isapha bendikhuphe iphokha hayi lona ndilenze into yoba ekuseni xa kuhanjwa kutyiwe lona or for breakfast ne enzele xa kufikwa phaya singafika isilambini okay uvele ulipheke lonke mama ndipheka lonke zawulitye ke mna ndalithanda ulusu uyandazi phofu uthe ulentoza izolo mama abenathi athandwa ndiyambuza ngosotyi yakho phaa ndiyambuza uyayitya ihagu uthi ewe I love meat anything meaty I love ndithi mna nawe we've got one thing in common ndithi nam ndiyayithanda inyama uthi ya then malumekazi we've got one thing in common like sizithandela inyama sana much better uyandincedisa phaa ubhele kweliya inde ndiyochitha maybe you did give me that 2 down but now you have to wash that one as well ndihlambile ndimhle siyaphuma ngoku siya etown nobay sothenga a few things nto kaloku ndifuna apha phandle like just the full outfit yeah okay ifowuni yakho anyway guys yeah siyaphuma siya esitolo sedolophini
Oh, ngonqema ngokuzivala ispace. guys are safe, Jason. We've got a quarter moon and a star next to it. Thanks for giving me your time. Appreciate you being mine.